of Uganda. Purezidenti Yoweri Museveni arikugambira eihanga aha mukoro gw'okushoma embaririra y'omwaka gw'eby'esente ogw'enkumi ibiri makumi abiri n'eshatu enkumi ibiri makumi abiri n'ena okurabira aha mukura gwa Zoom yasiima abanya Uganda abamushabiire akabaasa kurwanisa oburwaire bwa COVID-19. I appreciate really. It's good to know that I am not as bad as some people try to make me, and that there are Ugandans who appreciate. Purezidenti Yoweri Museveni omu kugamba kwe yayehanangiriza abanya-Uganda okuta amaani omu kwongyera aha mutindo ogwa buri kintu kyona eki barikuba nibakora omu ihanga. Omu mbaririra egi, entunguuka y'abantu ninga shi human capital yaatwara esente nyingi tiririyoni mwenda na na biriyoni rukaaga, eby'amagara byatwara tiririyoni mwenda na na biriyoni magana ataano, eby'okwerinda byatwara tiririyoni mushanju na na biriyoni magana ataano, reero tiririyoni ikumi na mushanju zaaza omu kushashura amabanja g'eihanga. Public debt is projected at shillings 88.9 trillion, equivalent to 23.7 US dollars billion by 30th June 2023. In nominal terms, Uganda's debt to GDP is projected to drop to 48.2% this financial year ending this month, from 48.6% at the end of June 2022. Enguuto zaatwara tiririyoni ina na na biriyoni magana ataano, ahu buri disiturikiti, city hamwe na munisiparite birikuza kutwara biriyoni emwe ey'okuhunduuza enguuto. Parish Development Model neija kutwara tiririyoni emwe na na biriyoni igana, emyoga yaatwara biriyoni igana kandi eby'oburambuzi byatwara tiririyoni ibiri na na biriyoni magana ana, tiririyoni ibiri na na biriyoni magana abiri zaaza omu by'obuhingi n'oburiisa, okwitirira, okucondooza hamwe n'okwongyera aha mutindo hamwe na n'ebindi, reero tiririyoni emwe na na biriyoni magana ashatu zo baazita omu by'amashanyarazi. Minisita Kasaija yaashoboorora oku entunguuka y'eihanga erikuteekateekwa kweyongyera okuruga aha bucweka bunaana n'obutonyezi mukaaga ahari igana omu mwaka oguhweire okuza aha bucweka butaano na n'obutonyezi butaano ahari igana. Ogu yaagaruka yaashoboorora oku gavumenti erimu neekora kyona ekirikubaasika okuhangaho emirimo miriyoni ibiri n'ekicweka omu myaka etaano erikwija. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse.